Tini human rights no tini program tongmani TPF dongni ojago coverage khaina bagai sajakmani yaglo ang media person ngine ang khaikya ojago hingkai borbai baksa no coverage bo khaikya rally no coverage khaikya rally coverage khaimani yaglo ko dikai kumulung tike tukmali hati tike thangine yakoi main building tike thangi firogi khaikya oboni yaglo boro gana saka khumbu academy o program nei hinai hingkai program ngna ni jago no ang ga thano thangai nai ani bike no field ni motamoti hasalo no ang parker ka hingkai parker mani yaglo ajago ani handicap kaisa tongo hingkai handicap ajago bike saka bera jak hingkai ang coverage khaina bagi boro khabi tongmani no coverage khaina bagi ang buskang agugi thaka handicap ka bike no klangi thaka hingkai aboni yaglo borno coverage kai thaka boro ur ke khasi lai nei phalika hingkai phalimeni yaglo ani bike se sabai jakshu last ang mana khaka ang jenu phaikan kai ang mana khamen yaglo boro gano buna nakha kai ang boto ani saksamlo gai ang makhaka hingkai kharine thangmani yaglo boro bike bokoka tarpore azgani handicap kaisa tongmani camera kemai thangka azagani abo tabuk sabo nakha amo to sai tongmanya hingkai aboni bagino ake ang justice nayo tangi oba haisini media person rok joto jagan attack khaijana na ang tini ang nije khut tongtu disa attack khaijago boro baksana coverage khai tongisa ang attack khaijago mane boba hai justice ang boba hai ang ara ekdom mismili jalia ang ekdom justice nabo oba hai ro belai no chaya klai sine tirbro uram no oba hai ngo media rok jaga jaga attack khaijago kabo khaijago om belai no chaya hani bagai ang justice nayo abo simia camera bike simia te aro ani camera switcher bo tongo camera switcher bo bike sabai jamani yaglo no camera bai baksa no kamai thaka amo belo dajak tongmani asakabo oboni bagai belai no uram sini media rok belai no sato pito khlaijago jaga bujago bothar jago obono tine belai no ang khorang ti sanani musugo tai ang justice nayo belai no kotor justice nayo